Sir, pini nangtum la, bikhekoi nangtum pini dak Kaipho Longso along nangtum meeting kepado aputhak nangli ahin pen, pini dak nangli Karbi Anglong arat aphan. MP election ahut dak Duar Bagori MAC a constituency along abangke chepehaidetlo. Me-olo, keklem, alanglitum chepeduk-olo, la apotsi chepasaine-olo, chepeduk ta kalilo, chepasaine-olo, la apotsi alanglitum penpen ning karong kachepi pen ajoksi dak chetongpet ra churap phrui nang pusi dak pini kachingrum. Tangte sir nangtum pini labangso aputhak nangtum bikhek pini ko pini rat aphan kethan kepachini mate nangli ahin bidi sore kepikang dong. Karbi Anglong arat atum an Karbi chot kalilo, Anglong arat atum an lapen Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum anta alongle lapen akhei kejok nangji pulo tangte, ilitum political rights abang che-en peme thek nangji. Non amat ke kachinine atum do-olang, election ke pini kechoji aphan pusi kitin. Lasi election kapathu pusi kaningjeje. Politics kapathu pusi kaningje. Seta political power avete ilitum akhei lapen elongle ta chepejok un-e. Political power kedoji pulo tangte ilitum voter list along emen do-et nangji. Lapen polling center abang erong angbong amatsi rule ateng pen kilometer 2 angbong erong pen kilometer 2 angbong emethang arong pen kilometer 2 angbong si do nangji polling station. Lasi akimi polling station cheselam nangji. Cheselamji aphan LP school nangvekji pu kali, government building nangvekji pu kali, lake election nangji pulo tangte election ahut la election a-authority atumsi, deputy commissioner atumsi hem seta kimdetpo, temporary ahem. Lasi polling center abang akahelo kahelo kedam nang atum abang non application piserak nangji, komat mat ma polling station akimi kaselam kangtung, halaso amen chepidun ani a-form ta nelitum selam pi-etlo, halaso a-form along amen nangchetokdun ra ilitum dak lapu anatthu ke Bokajan SDO aphansi pidam nangpo. Ha Diphu ke lake DC aphansi pi nangpo, Hamren ta DC aphan, lapen ke Haflong ta DC aphansi pidam nangpo. Voter list non pen chesikdunde te ilitum mo menmen pidun thekthedetji athema la National Party atum ilitum tribal atum amen kapavedetji aphansi kabor-i. Lasi voter list along amen kachethapdunji aphan rui ni bak si apor pichot titi. Menmen paserekkhok titi. La paserekkhok ra ilitum ke-undunde lapu kacheplang peledetji aphan non pen amen kachepedodunji aphan klem peme nangji. Jongsi vote jongsi ilitum Inglong arat atum an inut amonit isi a-party aphan pivet thek pulo tangte ilitum hala keche atum aphan ke perem unpo. Non amat ke Karbi atum angbong bang 100 angbong pen bang 60 si ilitum APHLC atum aphan pichot lang. Hala bang 40 atum abang ke Bongali Bihari atum aphansi rapdunbom lang non anta. Kipi ke BJP ba Congress aphan pulo. Amonit ta Karbi mene, seta halatum aphan kapehai atum abang ke Bongali Bihari pina. La apotsi hala Karbi atum ta kachinine pen ajok bang 40, 100 angbong pen bang 40 atum ke Bongali Bihari atum aphansi rapdun rong titi bomlo non anta. La apotsi non PGR, VGR along pen ta ka eviction kehaihedet ta la apotlo. Athema haladak keche atum, itum a-CEM, EM atum aphan paphere undet. Nangtum aphan nangperemdetji pu pu undet. Athema halatum vote ta nangpidun longlok ke di. Seta ilitum Sixth Schedule ateng pen halatum vote nangpidun longle ke ante. Non ke vote kepi longle chot kali, halatum ke MAC si nangcheplang dunthu, deputy chairman si nangcheplang dunthu, EM si nangcheplang dunthu abang ke. Athik the te MLA ta nangcheplang dunthuji. Athema Article 334 ateng pen ke mo 2031 aningkan aphi ke MLA, MP ta reservation avedetpo ke. Non ateng te. Anke bang atum si nangcherai thipji dak ke. MLA, MP ta bang amonit cheplangdet ta thik. La 2031 aphi ke. Article 334 ateng pen. Lasi lake phere meme alam. Lasi non ilitum PGR, VGR lapen ke government alongle pen eviction, encroachers atum aphan eviction nangji pu an seta keklemji atum ke election kehai atum. Anke election kehai atum ke bang klem haihedet. Kehaihe athe ke hala bang pharo angbong pen phlikep atum ke Bihari Bongali atum aphan rapdun rong titi lo. La apotlo. Lasi non ilitum chini nangji. National Party aphan lake pidunlo pulote lake Bongali Bihari atum aphan ke rapdunlo lake. Thangta kalilo. Anke election det aphi hangjo chot ke thang ale avelo. Lahelo netum kipu kangtung lapen non amen voter list along amen chethapdun serak nangji lapen non Duarbagori MAC constituency angbong bang 3000 bak amen kave do pusi pu. Lasi laso bagan pen ajok mane Karbi Anglong alongle abang penang an dunjuilo, Bijuli pen chenglok to ha Kohora ke Karbi Anglong alongle dunlaplo. Labangso alongle penang an list kachipi do. Labangso kachelongji pote kopisi keklem akenangsot lo nangli ahin pen? Longle ke council arideng si do. Longle ke. As far as land and revenue is concerned, the autonomous council is equal to the state of Assam. A rule along ketok, a act along, a law along ketok do, 1953 aningkan kapepass Land and Revenue Law along ketok do. La apot lake, la eviction nangji pulo tangte council atum si klem nangpo. Under Rule 18 pen nelitum pu-olo, laso alam. Settlement akam kadokave ta council arideng si dolo. Athema council helo state government lo, land and revenue alam abang ke. Lapen neli arjulong, Lokho Athoi ta kilometer 4 bodi nang-en. Kilometer 4 Lokho Athoi ta nang-endetlo. Lata aphrangpi ne tokpi-olo seta non anta thangta cheplang pelang arokom. Ante lake theklorlo. Itum lake BJP Congress aphan pidunbom, pihaibomlo te lake longle ke virbompo lake. Longle nangkethi ta, ajahak do nangthilo. Kejap ponthu abang ke lake Himanta Biswa Sarma ke ante, nanglitum ta chini-o la, Ruthe Anglong pu bodi. Hadak bang 11 bang nangcheraidet ke ante. Apiso amen pen. La-an ke bang hem alam lo apot pudun ingtung-oidetlo. Daily kepu nangji ke Himanta Biswa Sarma bang nangcherai. Lake aron ave ke Chief Minister nang, Chief Minister pu seta alangli ke tribal kalidet ke ante. Alangli nangcherai un-e dak ke. La apot keklem nangji ke la non itum karjulong ke ha Golaghat town arlo Das Company adukan do. Hadak arlo si mile post do pu bodi, boundary post do pu bodi. Hadak anta Karbi Anglong lang. Lapen Golaghat puta, Kulat ke hat pu apotsi Golaghat pu bo. Amen nangdoi ke. Kulat halapu la Dhansiri alangroi kekap along, kehat along, dak kulat do-o, dukan do-o. La apotsi Kulat ke hat pu apotsi Golaghat pu pu. La apot lake itum adetlo lake. Itum chelongthu nangji. Autonomous state longlote, lapen itum APHLC jongsi power vanglote, lake netum kachelongji aphan keklem vekpo, lapen pachelong vekpo.